Chini para amchaio tabuk onek paikari group tongo, musuk paikari hai khe. Nongni amchaio bo maknwi paikari tongo, nok sini di. Miya o chwng nukha, o musuk paikari hai khe group tongo no. Borokno sadi direct, chwng ja rang puisa bai dophano phalnai, o musukni dol chwng ja kwrwi sadi. Borokno phai khe chini bwrwi rok mainly chwng borokno jawab ma rinai. Rok tei chini joto buma rokno belai khe hambai. Tini nai salo chwng joto pal baksa khai, kha baksa khaiwi de tabuk 6 kilometer kasa kasi himlaimani, bahai khe himjak tingkha saimiya. Je somoi slogan rimani, lengma lengmo saimiya ango. Abai khe chwng bwskangni salo bo chini bubagra pal baksa khe logi mari lainai. Tini je o bai wngo je him botokni bisingtwi khe mono kok kwcharna muchungo. Chini para amchaio tabuk onek paikari group tongo, musuk paikari hai khe. Nongni amchaio bo maknwi paikari tongo, nok sini di. Miya o chwng nukha, o musuk paikari hai khe group tongo no. Borokno sadi direct, chwng ja rang puisa bai dophano phalnai, o musukni dol chwng ja kwrwi sadi. Borokno phai khe chini bwrwi rok mainly, chwng borokno jawab ma rinai. Chwng nai chini dophani hamkrai, chwng nai chini sikla rokni bobisot, je Roman script, abo dati manthun. Ar o borok rok khai rang bai chwngno kebengnai. Amnai chwng abai borokno jawab ma rinai. Tei chini ma haino, chini Asrambari amchaio, je khoroksa sub-zonal chairman, bini netritwo o amchaio tabuk leading khai tongo, je chini borok rokno phona bo thanai, phona bo thanai hinwi para amchaio tabuk phemlogwi tongo, chwng siyan khe ma tongnai. O borok rok khai rangno hamjaknai tei dophano phalnai. Bini nokni borok phano dagi bongso phalwi mano borokni je character hinkhe. Amo khe joto alert ma tongnai, abo hai borok ma sininai. Tei bwskangni chongmari ni bagwi bubagra saklai rimani pore chwng joto para amchaio, abo hai beman borokno, abo hai dalar borokno para amchaio habriya kibri ma rohornai. Tei kaisa chwng nugwi mano je poichis bosor chalogwi phainai, twidulwi phainai, je chini ADC haphangno ba chini ADC area no khosro rinai, o dolno bo chwng ma sininai. Je Singisora hai jaga tongmani Basaibari ni je bridge gana o jora twi phaikha chini ADC area, abo hai borokno chwng jawab ma rinai. Amogwi chini ma pha takhuk bukhuk norok joto pal baksa khai alert ma tongnai je chini para amchaio tabuk ADC chongmari no naharwi kwbangma dalani borok phainai. Aboni bagwi chwng joto pal baksa thansa ma tongnai. Chini hamkrai sannani hinkhe, chini hamkrai ni bagwi hinkhe court o thangwi, Supreme Court o thangwi ma sansinai. Chwng twi nango, chini twi nungnani bagwi hinkha khai lama kasi kasi twi ma sansinai. Chwng amo bagwi chwng joto pal baksa thansa ma tongnai. Bwskangni salo borok ADC ni bagwi borok rang koti koti taka rinai. Tamni bagwi je Bishalgarh hai jaga, Bisramganj hai jaga o je ADC area o borok bemani babe je borok rokno vote rirwi yagulo borok je general area o nogor panchayat rok khainani subainai. Amai kai chini Radhacharan Nagar o 500 vote damani chwng phiyaba alert tongmani bagwi o je 500 vote no chwng norwi mankha. Lathakolok hai jaga o bo prai 200 vote voter rokno dai rimani chwng joto sotorko tongma bisingtwi borokno norwi ri mankha. Aboni bagwi bwskangni salo chwng joto alert ma tongnai. Borok tabuk ADC o habwi rang puisa je nangkhe rinai, phiyaba ADC habwi chini onek kisu Sixth Schedule ni niyom niti rokno, Sixth Schedule ni je raida rokno subai sukrubwi je ADC area no khosro rina bagwi boni planning. Aboni bagwi chwng joto alert ma tongnai. Chwng kai chini hamkrai ni bagwi ya, chwng kai chini langmani bagwi, chini sikla rok bagwi, chini hani bagwi chwng choba khai tongo. Borok hwnkhe rajotwo chanai politically babe rajniti ni bisingtwi chini hano seknani, rajniti ni bisingtwi chini hano khosro rinani boni naharmung. Ano chwng ma uansuktai development bai simi chwng bachai maya, borokni development wngwi mano, phiyaba chini borok no khai chini hano seknani bagwi se boni naharmung. Ano chwng joto bwskangni salo thansa ma tongnai ma pha takhuk bukhuk no chwng joto bubagrano thansani phanno kwplai khaina bagwi chwng jotono ready da tongbai sala, joto ready da tongbai. Naidi, chini sikla rok, chini bwsa rok, naithok naithok chwng chaya nungya khai pusi tongmani o cherai rokno tini bahai hamya sitra bai kebengwi tong. Yasi yagra drugs ni kuno obab kwrwi, joto jaga manwi tongo. Phiyaba kisisa chini para amchai rok chini borok rok kisa jabra kaiwi phalna nai mano khai jala riwi bisi dai tongma phano karwi mano. Aro drugs kai truck gari bai phaio, rail bai phaio. Jirania hai jaga rogo. Ani bagwi chwng uansuktai kwlaio. Chini borokno bahai khe phemlogwi tong. Chini borokno bahai khe kebengwi tong. Ani bwskangni salo chwng aboni jawab rina khai kaisano lama bubagrani bisingtwi kubui bini chini bubagra kaisa tongo, chini pojano hilik rujui tongnai. Bini bisingtwi khai chini amchoi, chini borokrokni hamkraini bagwi, chini borokno thansa khai ragwi tongna bagwi bubagrano chwng joto Anaros Mari o vote riwi bwskangni salo kwplai khaina bagwi jotono koboknai. Belai khe hambai. tinini je himbotok panda oro paikha, bwskangni salo chwng teisa saklaijaknai, o jaga chwng joto pal baksa khai ready tongwi, bwskangni salo bo pal baksa khai lama kolok himwi Bubagrani thansani khorangno pirnai. Belai khe hambai, tini mani bisingtwi jotono no o se se janjani nogo thanglainai, jotono belai khe hambai.